Le chapeau magique de José. C'est une journée triste. Je m'ennuie, dit José. Comme cette journée est longue. Christopher veut amuser José. Il lui donne une grosse boîte. J'ai un cadeau pour toi, dit Christopher. C'est un chapeau magique. Tu peux devenir ce que tu veux, dit Christopher. Les yeux de José sont tout grands. Elle met son nouveau chapeau. Soudain, José devient un pompier. Elle éteint le feu avec son boyau. Son chapeau la protège de l'eau. Ping pong, s'exclame José. Dans la course, José se transforme en fleur. Bzz, bzz, une abeille se pose sur son chapeau. Comme c'est amusant. José regarde le ciel bleu. Elle voit le soleil et la lune. José a une idée. Je veux être une astronaute, dit José. Tout à coup, José se trouve dans une fusée. José appelle la Terre. Christopher, tu m'entends? Demande José. Oui, José, je t'entends, répond Christopher. Je suis dans ma fusée. Et là, je marche sur la lune. Comme c'est beau. José s'est bien amusé. Il est tard. Rentre à la maison, dit Christopher. José entre et enlève son chapeau. Demain, je serai un cowgirl, dit José. Le temps passe vite avec un chapeau magique. Merci Christopher pour le beau cadeau.